Om Swastiastu. Aduh, tumbén tiang ngigel di Tabanan, Om Swastiastu, né gigis-gigis gati né. Lén jak di Buléléng kuping tiangé nak kos. Bawanin malih pisan nggih, kolongan tiangé herep niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, suksema. Wih. Hébat gatiné masyarakat Tabanan nggih. Oh, sajan makedékin omong tiangé. Nggih, nak Buléléngé nak dawa-dawa bungutné. Liu-liu. Ten cara driki. Yén semeton Tabanan inih-inih ngraos. Nggih. Désa Rai pidan mai mulih ka Tabanan. Gas galung. Bin pidan mulih ka Buléléng di kuning. Padahal yén Buléléngé lén. Désa Rai bin pidan ka Tabanan kayang galungané. Pang ten pocol ngelah gigi, kejengitang bedik. Bin pidan nyi lakar ka Buléléng di kuningané. Nggih, selamat dumun niki nggih ring semeton niriki ring Kediri menyambut ulang tahun Kota Tabanan yang ke-524, sangat luar biasa. Tepuk tangan, Pak Ibu. Nggih, sesuai dengan slogan duéné, serasi. Napi serasi nika? Uningan serasi, Bu. Biar dia orang serasi. Mangké dumun tiang matakon ajak bapaké niki, nak niki ngorén. Oh, kénten nika, sejahtera, aman, dan berprestasi. Marilah kita masyarakat Tabanan selalu berkarya sehingga berprestasi untuk ke depannya. Megaé, megaé, dan megaé. Bekerja, bekerja, dan bekerja. Ramé ing gawé, sepi ing pamrih. Yén sampun megaé, jog ten katagih hasilé, pasti pacang berhasil. Nika luar biasanya. Iraga sareng sami tepuk tangan malih nggih. Ibuké nika nggih. Kenyir-kenyir dén. Tumbén nepukin Désa Rai kéné gobané. Nggih, sadurung nglantur matur, icénin titiang ngaturang good morning, selamat pagi. Good morning, selamat pagi. Artiné matur piuning Désa Rai lebihan gigi. Nggih, biar lebihan gigi ten kéngkén. Maguna nika. Lebihan gigi cara tiangé kéné bunguté lanying. Ibi tiang milu audisi sendratari Ramayana, para nengok kéné bungut tiangé. Désa Rai masuk nominasi. Wih. Jadi pang taén tiang dadi Déwi Sita. Ketakonin panitiané, "Pak, bénjang tiang dados napi dadi Déwi Sita?" Kéto. Ing, kéto abetné. Men dados napi, ulesné yén Déwi Sita bes terlalu jegég nggih. Ulesné dadi panyeroané Trijata. Okané Laksmana, Wibisana. Men bénjang tiang dados Trijata. Ing, kéto abetné. Déwi Sita ten. Trijata ten. Kira-kira tiang lakar dadianga Surpanaka. Adéné ruana ring raksasa nika napi? Nggih, biar raksasa kadang-kadang nak dadi jegég. Ketakéné, "Pak, men tiang dados Surpanaka." Ing, kéto abetné. Men Surpanaka ten tiang, Déwi Sita ten, Trijata ten. Men tiang dados napi bénjang kéto? Dadi Garuda, kéto. Nggih, dadi Garuda ya koné dadi Garuda. Ten kéngkén, yang penting polih ngayah. Jelék koné goban tiangé, tangguang peranané jelék-jelék. Yén luung goban tiangé, pasti bangga peranané luung-luung. Di samping nika, bungut lanying ada manfaatnya. Tiang mara nengok driki srét, kénténé penyanggra tamuné, jog Mara nengok tiang pun kena wedang. Wedang kopi, wedang téh. Di napi Aqua gelas. Jaja magenep-genep, tiang kajemak jaja ané paling mahal. Jaja Levi's. Oh, Levi's nggih, Bapak nomor satu juara. Levi's tiang kajemak nggih. Kén jaja ané paling gagah niku. Jaja sumping. Kayétan gagah kéngkénang nyong nyablok. Lekak di kolongan tiang nggih. Nggih. Niku begitu, paling timpal tiangé. Sapina maktang kénten pangancukané nika tapi pipén sapina ngejangin Aqua gelasé. Timpal tiangé paling, ida ngalih, ida ngalih pipét, ida ngalih pipét. Ida bener. Tiang tenang deh. Udah punya senjata. Mulut runcing seret gabjut. Serot. Beres. No problem. Biar di samping nika nggih. Tiang nak telpon-telpona ke Buleleng. Jak Pak Sekretaris Kecamatan. Nggih, Pak Sukardi adané. Telpona tiang ke Buleleng, "Désa Rai, ngayah mai ke Kediri, kitané ulang tahun Kota Tabanan." Orain, Pak. Tiang nak ten ngelah sepeda motor, kakangguang pun lakar numpang, kétang. Yan macelep di Wirasta nang kauh, kétang. "Tenang aja, Désa Rai. Nanti aku yang jemput." Nanti aku yang jemput, aku yang ngoncengi, kéto bener. Adi ngoncengi koné. Ketuk-ketuk wayun tiangé, maksudné ngandéng. Bahasa Indonesiané campuranga. Nggih, orang membonceng deh ngoncengi. Ketuk wayun tiangé, ini sajan tiang gandéng seret. Neked rika di puncak leh. Di perbatasan Tabanan dan Buleleng, di Danau Kembar nika rerenanga tiang. Di suasana mendukung sekali. Angin sepoi-sepoi, burung berkicau. Rayuna tiang mrika. Pak Sukardi ngerayu. "Désa Rai, di antara sekian yang hadir di sini, kamu yang paling cantik." Malah ketuk-ketuk bayun tiangé kendel. Ya mara seririk angin kauh kaja kelod. Sing ada jelema. Ané ada bojog deh. Kéngkénang masih tiang paling jegég. Saingan tiangé bojog. Nggih, suksma Pak Sekcam. Mani ajaka mamitra. Kerja sama yang baik kan mamitra kéto. Meres ja. Nggih, pun letan neked driki sret, nepukin lampu merah, kuning, hijau, lampu setopan. Merah stop, kuning siap-siap, hijau berangkat. Ba ping telu tiang nepukin lampu hijau. Sing liwat-liwatanga jak Pak Sukardi. Ketakonin, "Pak, kéngkén tiang adi sing liwat-liwatang?" Kétang. Ini apa nih? "Tenang aja, Désa Rai. Aku ingin menyetop kecantikanmu." Oh. Katanya, lampu merah bisa menyetop bis, truk, Mercedes, apalagi sepeda motor. Tetapi cantiknya Désa Rai tetap berlalu. Oh. Luh, mai, mai, Luh. Bang ada mau ajak kéné mengayah dini, Luh. Yang nak ngajak timpal liu. Mai, Luh. Eh, Pak Resi, Pak Resi. Mai, mai, Luh, mai. Wih, aduh. Aduh. Ih, sorry, Mbok, ya. Sorry semuanya, semeton sami. Eh, batis yang memang sidang oyong. Oh, oh, oh. Eh, adi sing ngidang ngoyong kéngkén? Oh, samalanga sing ngidang ngoyong. Waktu telu bulanin kucit buang angono guling. Sorry, sorry. Oh, sorry nih, banyak sekali. penontonnya. Semangat, oh, Kota Sabangan. Semangat, semangat. Aku mau ucapin selamat dulu ya. Oh, gitu ya. Sambil ngaturang panganjali umat. Oh, panganjali umat. Nah, nak elo. Kan jelek asalnya aku dari Buleleng ke sini nggak panganjali umat. Benar. Panganjali umat aja. Pas selamat rahayu raja. Nah, nah, nah. Sopan santun. Sopan santun. Jelek asalnya. Ah, tegur sapa orang. Uling Buleleng soalnya mau panganjali umat nah. Benar. Pas selamat. Nah, nah, nah. Kan jelek asalnya uling Buleleng. Soalnya cok masa ada ke sini tak sopan panganjali umat. Panganjali umat aja. Ah, benar, benar, benar. Pas selamat ya. Kan jelek asalnya. Oh. Jelek asalnya kok jauh uling Buleleng. Ke sini aku. Panganjali umat. Eh, adi nake caplok ya. Eh, ben pidan panganjali umat. Panganjali umat kan. Kan jelek asalnya uling Buleleng. Sorry, sorry, nah, jani. Seret panganjali umat. Seret dong, lu potret ya, boy. Eh, Pak, nggak usah, Pak. Nggak usah difoto, Pak. Wih. Nggak usah. Eh, aku nggak suka terkenal loh. Jangan diekspos, Pak, ya. Pak. Hah? Pak, yang ide potret kane nih, Pak, nah. Adi lo? Kal adrek. Jang diwadahi. Adi awak hidup-hidup lagi habis anu. Eh, panganjali umat, Ah, ah, nah, nah. Panganjali umat. Om Swastiastu. Hei. Eke, eke dong. Ngelak-ngelakin nih. Oh, aja orang ngelak-ngelak. Adi ke jagat Kediri itu panganjali umat. Maksudnya, maksudnya? Lamun nak dini, sopan-sopan loh. Bener maksudnya kayak gitu. Panganjali umat. Om Swastiastu. Sing misi. Oh, sing misi kedek. Sing, sing misi. Makengkeng, makengkeng. Sorry ya, sorry ya. Panganjali umat. Om Swastiastu menep. Sing tadi misi kedek. Sing, sing misi kerajat-kerajat. Kerajat-kerajat nggak boleh. Sing, nggak boleh. Ya, ya, ngerti dah aku. Jemunan, jemunan ya. Oh, sorry, sorry ya. Panganjali umat. Ulangi. Om Swastiastu, mendep. Bebenah, bebenah. Bebenah, bebenah. Orang bener. Makanya busan misi mendep. Adi ada Om Swastiastu mendep. Makanya busan misi. Eh, lengah. Aduh. Kayak gede, kayak gede. Mencepok nah korena. Oh. Ini nang-nang nak embok. Oh, bungut bokeh nang-nang. Kewah ngajak Buleleng nih. Nah, nah, keken, keken. Keken. Panganjali umat. Om Swastiastu. Be, ngerti? Oh, sing dadi misi kedek. Sing misi ngomong. Sing misi ngomong. Sing misi kedek. Om Swastiastu. Sing uling tuni ngorain gitu kan ngerti ya. Sing uling tuni ngorain, sorry ya, Ida Dalu sareng sami. Mbok ini mula agak lengan ya, bedek. Nah, lengah koni lengah. Jemunin ya. Jemunin deh. Panganjali umat. Ulangi ben cepok. Om Swastiastu. Adi ada panganjali umat ngintip cacing. Eh, dia naik ke cara begitu. Yang terpenting kan aku ikut mendoakan. Sekarang ulang tahunnya Kota Tabanan yang 524. Semoga Kota Tabanan ke depannya semakin eksis, jaya, dan bergengsi. Wih. Orang diadain ke tiga tempat. Sekarang di Kediri. Nanti katanya ada di Baturiti juga. Oh, madekang jadi ke. Oh, di Jodogo. Di Kota Tabanan. Di Kota Tabanan. Eh, mana itu bapaknya yang tadi? Paknya ada nih tuh. Pak Sukardi. Oh, Pak Sukardi. Hah? Ingetin ya. Gimana? Yang di sana, yang di Baturiti. Ada ya? Upah tiang malih. Mendoakan, menghibur dulu aku ya, buat masyarakat Kota Tabanan. Menghibur? Oh, menghibur. Oh. Ada apa loh? Magending yang bisa, Mbok. Aku bisa magending. Oh, gending apa loh? Soalnya sebagai seorang wanita, apalagi wanita Hindu harus pegang bisa, Mbok. Oh. Majajahitan harus bisa. Benar. Magending harus bisa. Mapupuh harus bisa. Yang jadi upacara. Harus bisa. Tadi tuh di standnya ada jaja uli. Wih. Yang kalau buka stand masih. Eh, Jaja-jaja Bali. Eh, jaja apem ada loh. Wih, gampang buat jaja apem, gampang jaja laklak. Eh, ngaé jaja gelem yang bisa. Hah? Jaja gelem. Adi jaja gelem apa? Sing nawang jaja gelem. Itu deh jaja ada kéné tuh. Ondé, ondé. Ondé, ondé. Ondé, ondé tuh jaja gelem yang Iya, jaja apem kayak cara kémbok jelék deh, jaja mboki. Eh, tawang, kalau mau membuat jaja apem agar jaja apemnya itu enak, lezat dan berkualitas, dibutuhkan kerjasama antara laki-laki dan perempuan. Ih. Eh, adi nak muani milu. Wah, orang ini ja apang jan jaja apemé. Anak muani ajak anak luh harus kerjasama. Tugasné ané muani, tugas bapak-bapak, Kenapa? Ngopiok adonan apem. Wih. Kopiok, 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 apang ati madidih kok. Bapak-bapak, kalau tugasé, amen ibu-ibu, ngulet adonan apem. Ngulet? Ada rumusné, kalau mau apemnya biar cantik, ibu-ibu sing dadi majujuk ngulet apem. Oh, sing dadi majujuk? Lé majujuk ngulet apem nyan kisut apem ibu eh. Eh, ngulet apem harus nyongkok. Kalau nyongkok, ibunya ngulet apem, nyak beengkég apem ibu eh. Eh, mbok metakon. Apa? Mbok heran. Kenapa? Tugasné majujuk ngulet apem. Oh. Kisut. Kisut. Bin nyongkok mbok ngulet apem. Kéngkén? Ked, ked. Anjing, ked, ked, eh. Jangan ngomong gitu, ngomong gitu, ih. Eh, menghibur apa yang? Oh, magending. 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 Magending apa lo? Eh, mapupuh yang bisa, Mbok. Oh, mapupuh yang bisa. Pupuh Ginada yang bisa, pupuh Ginanti yang bisa. Ah, pupuh Maskumambang aku bisa, pupuh Sinom, pupuh Durma, pupuh kacang ijo, pupuh cendol. Eh. Ento ama-amaan nadané. Ama-amaan. Eh, sorry ya. Men Iluh be bisa makidung. Heeh. Ngaé jaja bisa. Bisa. Bisa jahitan. Wih, bisa. Apalagi nih di kota Tabanan, pintar-pintar orang-orang nyait. Aku juga bisa. Oh, bisa. Cara waktu ini canang sari aku bisa, segala macam canang aku bisa. Oh, segala macam ketipat aku bisa. Tipat gong yang bisa ngaé, tipat sirikan, tipat bekel, tipat taluh, tipat lipi yang bisa ngaé. Eh, Hah? Di Kediri sing ada madan tipat lipi. Ning orang sing ada, nak ada tipat lipi. Oh, eh, jemak busungé, kesit. Wih, oh, sing ngomong bléléng tuh. Eh. Amun nak Tabanan sih gitu. Yén bléléng kan jemak busungé, kesit. Man. Yén nak Tabanan, Léng. Jemak busung. Eh, emang makeledan gitu? Keledan mudé. Oh, coba ya, coba. Jemak busung. Lilit, eh. Seliputan bungut ya. Eh, bungut bléléng deh, aku kayaknya deh. Ah, nah, kayaknya. Eh, jemak busungé. Kesit, lilitang di tujuh, lilit, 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 ancit, tawang. Oh. Tipat lipi, tipat lipi, yo. Amun jumah mboké sing tipat lipi adané dulu. Kenapa? Eh, ento madan pleter. Eh, coba aku mau menghibur. Ah. Jadi asalnya mau menghibur ya, aku mau menyanyi. Nyanyi apa ya? Aku akan menyumbangkan sebuah lagu bahasa Inggris dengan judul Happy Ulang Tahun. Eh, adi lagu bahasa Inggris, emangnya bisa bahasa Inggris? Wih, jangan salah, aku kuliah, Mbok, di Buleleng. Oh, oh. Kuliah aku di Buleleng, ambil jurusan bahasa Inggris, bes semester 24 ini, Mbok. Adi liu gati. Oh, sayang amat jak dosennya sing mau tamat. Nah, coba. Saja nih lo bisa. Coba nyake coba. Oh, nah, di sini ada daerah pariwisata, nah, nah. Banyak. Ah, iya. Apa? Lampu bahasa Inggris nih. Oh, gampang. Lampu bahasa Inggrisnya lamp. Iya, nasi. Nasi rice. Rice. Kéngkén carané pang luung vokal bahasané dong. Eh, pang nyak lemuh vokal bahasa Inggrisnya dong. Ada kesela. Kesela. Tambus. Heeh. Kebus-kebusan caplok. Nyak belemuh bungut moké. Eh, ya nasi rice. Rice. Yén jaja? Jaja cake. Oh, oh. Yén, iya. Air water. Oh, air water. Water. Oh. Ah, nén malu, nén malu. Apa? Oh, yén tuh balon, balon. Balon. Heeh. Bahasa Inggrisnya belen. Oh. Halo, halo. Belen. Panci dadi E, cara pusat lampu, lem. Oh. Balon, belem. Yén pajeng? Pejeng. Yén Hotel Celuk Agung? Hotel Celak Egang. Oh, yén, halo, yén halo. Nasi? Rice. Yén makan nasi? To eat rice. Ah. Oh, yén air? Air, water. Yén minum air? To drink water. Ah. Adi misi to. Oh, orangnya ya kalau dalam bahasa Inggris tuh kalau ada kata kerja jangan to mukanya, asal misi to bahasa Inggris lah adanya. Oh, gitu. Oh. Men yén jalan-jalan? To walk. Oh. Ah, apa, Ben? Yén ke pasar? To going market. Oh, misi to. Misi to, misi to. Yén sungai? Tukad. Eh. Adi aluh. Aluh bahasa Inggris, asal misi to bahasa Inggris. Oh. Aluh ti. Yén nang amah kucit? Turuin. Eh, eh, eh. Oh, anak cenik gelindang-gelindang anak hilang. Apa tuh? Tuyul. Eh. Oh, pejalan betenan. Oh, ya, tunan, Mbok. Tuludang. Aduh deh. Eh, pokoknya anak gede. Nanti diganggu ya. Lagu bahasa Inggris. Lagu bahasa Inggris dengan judul Happy Ulang Tahun. Eh, harus gitu. Harus, judulnya Happy Ulang Tahun. Nah. Lagu bahasa Inggris, nah. Kan jelék asané matalang uli Bléléng kan. Nah. Joh lo aku ke sini sampai ke sini nggak menyumbangkan tuh kan jelék rasanya. Oh. Judul gendingan yang Happy Ulang Tahun. Oh, jadi kagak gendingan. Kalau gendingannya, Mbok, harus menyumbangkan sesuatu. Nah. Pas uli Bléléng main jelék asané matalang. Apa judulnya lo? Joh, joh soalnya. Apa judulnya? Judul gendingan yang Happy Ulang Tahun. Nah. Kaluung gendingané. Pas uli Bléléng. Jelék biasané matalang mai. Kan nggak enak rasanya. Iya, iya, iya. Judul gendingan yang Happy Ulang Tahun. Kaluung gendingané. Happy Ulang Tahun. Eh, dia kayak kamu nama. Nah, begending maké seret gitu, sing sabar penonton itu. Happy ulang tahun. Heeh. Cekoko, cekoko, iringang gendingan yang ya. Nada C minor. Wih. Bisa nada C minor. Amun sing bisa angklung. Deki kamu yang kena. Judul gendingan yang Happy Ulang Tahun. Nah, yuk. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Wih, bapak ya, ini negak ditutup ngetel posisi ya. Halo, Pak, halo, Pak. Halo. Oh, sampunang ngetel-ngetel gitu, Pak. Eh, kau di balik orang banyak yang menghibur. Aduh, aduh, eh, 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 eh. Adi kalahin yang. Eh, tamu, tamu, Pak. Naik, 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 naik.